Kardom donmarli atum. Lasi neli ahin pen pini labangso ako video vangthulo, pen labangso video semarthulo. Si labangso video along neli kasemar pon kangtung mate kepaklang pon kangtung abangke lahenlo, je non apor ahut ilitum along kahuri sai, kecharvo sai, lapen kecharju sai isi kemanghu confuse pu ahormu ilitum along Karbi akhei along dokok. Si labangso along confuse ke ilitum donangnelo, isi klardak alam ethe thinivet pen sitame labangso along neli pachini pon ingtung lahenlo. Lasi klardak pon alamthe abangke lahenlo, ilitum APHLC arat atum aphan abangke ahoklo, BJP atum abangke lake nangpinrem thektiklo, alanglitum abangke nangkelang un-e thektiklo, labangke ilitum chechinilo. Te alanglitum ta chechinilo je non ephrang upcoming election, MLA election abangke ilitum APHLC atum abangke haivekpo, sure, 100% labangke choklo. Alanglitum non lasi laso kachephere, athema kedamtang apor election, MP election a-result pensi alanglitum non abangke kachepherelo. Langoi, lasi ko-an ma ilitum along lasi keklem kedam keme asonthot abangke mane alangtum abangke nangkelangdun un-elo. Si labangso along nangkephalangno dunji, nangkepachiturdun phunji, lapen monit nangkethakdun phunji aphan alanglitum penang an asarvai mate alanglitum abidi kanglim penang an alanglitum chingvai pahemso penang an dolo. Lason thakthaksi non eson, lake non along klardak pen alamlo, lake klangdaklo. Alanglitum Team Karbi Anglong atum, alangli sar CEM Tuliram Ronghang pen, alanglitum pen labangso chingvai pensi je upai si kavelo, ilitum ajat abidi pen ta pu alanglitum chingvaisi Team Karbi Anglong pen Sixth Schedule a-program kaike mata do. Pen nohok le dam, nohok le do, lapen kopima keklem, kopima kedam anta kaike ta Sixth Schedule aron, Constitution aron, lapen kopinene laso along abangke kejok untap ason dopik. Nangkepamanghu aphan. Non lom ta ilitum theklonglo ke. Eson bak jongsi ke lapu pute laso along tokdaklo, Constitution along lason, haladak pen pu vanchet, hau pen pu vungthor pu lason do. Constitution lapen Sixth Schedule aron lo puji. Labangso along abangke ilitum aphan nangkepamanghu pon. Si radet atum APHLC along kekroithip abangphu abangphi atum munthidun pamenei lapen mathadun pamenei, ilitum aphan nangpamanghudet na pen nangpamanghudet tahai. Lasi alamthe mukha aphan ardi endun pametha, ilitum kadokave atum anta mathadun pamenei. Mo pine akechokche ilitum along dokok na pu, pine ilitum akelet dam dokok na pusi labangso video pen nanglitum mate ilitum APHLC kadokave kekroi abangphu bangphi aphan neli labangso abang lasi pachini pon ingtung. Lasi non ko-an ma alanglitum labangso along ilitum aphrangsi abangke ilitum J.I. Kathar sar ko-an lone atok ano, kebi kethe, aklim angphar, riso ejang, sarpi sarpo kedo-an, kelu kelom, amek kave, kangthong selok atum aphan an ilitum aphan nangpachinilaplo, nangthan-etlo. Te ahokpet alam penang alangli sar, J.I. Kathar sar ilitum aphan nangthan abangke. Sitame non abangke alanglitum nangkethan pon alam pen abangke akethek nei abangphu aphansi alanglitum abangke kachineplo tangho, Elwin Teron. Te rat atum nanglitum chinilo ke ante Elwin Teron ko-ansi ketheklo, ko-ansi kachinidamlo, pen ko-ansi kabujidamlo. Constitution aron ko-ansi kachinidamlo, lapen Sixth Schedule aron ko-ansi chinidamlo. Te laso along kopi apotsi la-an le kachinidam pulo tangte Council atum kopi apotsi Sixth Schedule ajakong pavedetlo. Te la-an jongsi alanglitum kachinilo pulote kopi apotsi angton pen PGR pen VGR atum aphan tharle un-edetlo, Te alanglitum jongsi la-ansi kachinilo pulo tangte, kopi apotsi voter list akimi selam haihedetlo? Te la-an jongsi alanglitum kachinilo, chinilaplo, constitution aron kadokave anta chini-etlo pule kopi apotsi keche kebe atum aphan patta amen pen ingthanthedetlo ante? Te alanglitum jongsi chini-etlo bonte kopi apotsi trading license angton pen keche kebe aso atum aphan ingthanthedetlo ante? Laso abang arjupon memelo. Ako dothulang, kopi apotsi ante la-an alanglitum kachini parlo, kethekneilo alanglitum ke pulote, kopi apotsi keche kebe aso atum aphan sakuri mate voreng asarvai kipi pon aretlo ante? Ante kopi apotsi alanglitum la-an kachini aretlo pulo tangte, Karbi akhei avoreng asarvai kachohangdun along lakh 3 lakh 4 atangka thokdet ta kelong ado tahai, kelongle ta do tahai, lata longledet na. Komatne jongsi adon phu jongsi a-background mesen a-political labangso along kacherapdun do re chingki pahemso an tike lata longle. Kopi apotsi ante keche kebe aso atum first class, second class angton pen keche kebe aso atum aphan ante contractor first class, second class pi apotsi pirelo? Te kopi apotsi Bihar pen kevang atum aphan, adet kaprek pen kevang atum aphan kopi apotsi settlement dak ilitum Karbi Anglong along adim pekdetlo? Lahai karju ason dopik. Te constitution aron jongsi alanglitum kachini pame, Sixth Schedule aron jongsi kachini pame pulote alanglitum pi apotsi lahai ingsir ingchap-et haihedetlo? Lahenlo point to be noted. Lasi la-an ilitum Karbi Anglong along emethang alongle along anta ilitum aphan bang keche kebe aso nangdohet anta, e-an van nangthi-et anta, pini arni an council pen Team Karbi Anglong atum ajat ta chuvi haihe. Kejutsi alamthe kopi apotsi keche kebe aso atum aphan council along anghoi pi apotsi pekpondetlo? Pawan Kumar Rai pen danglok kadokave keche kebe aso EM, CM kadokave apotsi arpu pipondetlo? Labang ilitum arjume. Te lake Sixth Schedule aron lo ma? Kopi kachinisi laso abang te alanglitum son klemronglo? Labang ilitum arjumelo. Lahenlo don atum. Lasi ilitum non kemathadam nangji abang ke lalo. Te lahai ka-oppose dun, lahai kechokche ka-oppose dun ke ilitum along nangkejapon alangli sar J I Kathar sar nangkejaponsi ilitum ka-oppose dun lapen chokche pu kejongdun. Te ilitum tong kechokche nailo mante APHLC tong. Chokji chokche le pudam pusitame labangso along alanglitum aphan kechokche kejongdun apot anchot. Lasi labangso akemesen atovar kedam atum aphan alanglitum pilo ilitum aphan nangkeklem, nangketheng nangkechok, nangkenep, jail nangkebeng, la-anta ilitum aphan dolo APHLC atum aphan. Bonsitame ilitum abang ington nangne, mesen atovar damnang, alangli sar J I Kathar sar ilitum aphan nangkeja ateng pen ilitum damvek nang. Arvi kenglang nangne, ar-e ta lang nangne. Ephrang kengdet kosonsi alangli sar ilitum aphan nangkejapon ma, ilitum asar J I Kathar sar nangkeja atengsi ilitum klemdam nang. Lasi don marli rap marli atum, ilitum APHLC klem bangphu bangphi atum an kadokave chepaduk rapet an atum abangke ning isivet donang, pen ning dothip donang, lapen ilitum ko-an ma ilitum non kenangji, labangso abangke ilitum non ephrang ilitum along kevang isi ke-onglo. Lahenlo don marli atum. Lasi ladak le ilitum langdamnang. Alanglitum keklem tong kechok ma, ilitum keklem tong kechoklo. Ante kedamtang apor sitame 125 labangso amendment along aron larvek nang labang kechokche, ilitum Sixth Schedule area along ke labangso aron abangke ilitum aphan ke lake chokche. Kali bonta hadak ketok along lar nang lapen chokche, laso abangke heno pu abangke Hunger strike ilitum ta haladak padodunlo. Te labangso along kopilo ilitum aphan lata kechokche ke ilitum aphansi nangjonglelo ke. Labangso hunger strike kedo nangkok abang ke ilitum area along ke lake un-e. Dak ke Sixth Schedule area. Te laso ateng pen jongsi matha dam pulo tangte non abang ke langdamnang. Alanglitum Council Team Karbi Anglong pen jongsi alanglitum laso apot jongsi nangchedondunde, labangso hunger strike ilitum kebi along jongsi nangchedondunde, alangtum ta nangchedondundedet pulote 244A article abang ke alanglitum aning hanghedetlo mante. Lata isi arjudam memelo. Sixth Schedule ajakong ente alanglitum aning dokdedetlo mante. Lata arjudam memelo. Lasi kecheng pen jongsi langdam pulote alangtum kachini ke lake parlin choklo lake. Kaipho ke angjok pen ke angkur vangvelo. Atengri pensi angkur vang. Atengri si ening eji sita. Chek le cho-e ta, angjok achelon le ke-e pote lake henolo lake. Kithulo. Atengri si ening. Thik sonak thaklo, alanglitum abang ke achelon si eronglo, non abang ke. Donmarli, lasi non ilitum abang ke arsikjit pen ilitum kematha dovek nangji, laso BJP asong atum aphan, labangso political party BJP atum aphan abang ke ilitum langvek nangji, lapen alanglitum nangkethan alam abang ke ilitum asap ta chujeng bajir ta ilitum karjuji ajakong ave pen arjujedet nang. Non neli nangkethan dam abang ke lahenlo, pen neli sitame kadokave aphan laso alam abang neli ke nangpachini ponlo. Matha pon pame ilitum kam klem nang donmarli atum. Pini neli ethebak kechokche dokok tahai labangso alam kaningje pon along. Ilitum APHLC atum aphan neli nangkachinghon lapen neli ta nangkachemathadun lapen la-ansosi itum ephrang kengdet dam thek nangji pu aphansi neli sitame labangso video semarlo. Si donmarli atum, ilitum ining chepathe nang, ning chepakarong nang, pen kedamtang apor ke kedamtanglo lake, ining chepa-oi-i nangnelo. Non upcoming election abang ke ajat abidi pen no, alanglitum BJP atum le bidi kanglim le nangklem seta, non ephong abang ke ilitum aphan un-e. Lake ilitum aphan un masi un-elo non ephong ke. Athema non ephong ke un-elo pu adim abang ke lahenlo. Kedamtang ko-an ma ilitum along 60-70% ilitum along kedotang pen abat non kevangthusi 20% leroklo. Pini an ke. Te 60% plus 20 ke 80. 80% ke non pleng-etlo. Te 80% jongsi pleng-etlo pulote MLA election aphrang aphrang only 10% avelo ke nai. 90% anta chok ilitum ke. Te non 10% avelo. Hala 10% abang ke others pidena BJP atum aphan. Tame ilitum abang ke non soisek abang ke only collect nangji ko-anlo 10% avelo. Lasi matha dam mathai avelo. Sitame ilitum ka-collect-ji abang ke ilitum abang ke ejakong ave. Tangka poisa pen ilitum bai dam un-e. Ahem ahem dam pen ilitum abang ke ano along pari dam un-e. Tame ilitum ke rat amei pilong ahokpet alam kethan pen ilitum abang ke. Ahokpet alam kethan pensi ilitum along rat armung ongji. Pen kedamtang apor sitame ilitum along la-an rat armung ke-ong ke ilitum ahokpet lapen chobai bepin pen alam kethan pen apotsi ilitum along rat armung ong munaklo. Thik sonak thaklo don atum, ilitum pini anta laso ateng le ilitum thanbom vangbomlo pulote ilitum along ahokpet atovarlo. Labang ke pusi bang chinisi ilitum along vangvekji lake ning chethelo. Lahenlo donmarli atum. Lasi neli lam pini lapu-an abang ke labangso video along la-an paklang pon o-elo. Si ahokpet ilitum pini pen ilitum mane isi kachesik mek do nangji lapen kematha pon ajakong dovek nangji lapen BJP atum ilitum aphan nangkebai lapen nangkeparlo ponji labangso ajakong alanglitum bidi kanglim pen klemvekji, lasi labang cheredunsi keme laso aphan alam iklo. Lasi lahenlo donmarli atum, neli pini labangso video along kepaklang ponji alamthe lapu-an avelo. Lasi next video neli ahin pen paklang ponthuji, eson sonni ilitum ko-an ma jakong chepangtang ponji aphan neli ahin pen paklang ponthupo. Lasi lahenlo. Non neli lamthe ingtonte aphrang isi slogan hang pon ingtunglo, alangli J.I. Kathar sir long live, APHLC long live, lapen Sixth Schedule ajakong ansose pangtang thunang, lapen tribal unity long live, lapu-ansi neli lam ington pon. Kardom.